Hnub no nyob kuv khoom li. Peb noj ua nim no phaub no lawv ne. Cov no nquag tiag, cov no ua peb noj xwb no cov no. Ua noj ua haus tshaj cov no na. Ua noj thiab ua haus. Ntxim qab kawg nkaus li, no mas noj mas kawg qab xwb xwb, qab kawg xwb, nta kawm thiab ncauj kawm thiab puv nkaus kawg. Tab tom kua txawv yaws txawv yaws nkaus lub niag. Qab tas, hais li ntawd. Noj tsis mas phaub lawv ntau na. Tab tom phuam phuam no. Ho kuv txhua zes no rau koj lawm yog lawm. Niam, niam, noj qhov, ib noj qhov. No, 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 no tej daim loj xwb na. Qab kawg nkaus, qab kawg no na. Ho kuv mas ib pliag mas ib nta kawm no kuv. Ncauj kawm puv nkaus kawm no. No ntej. Thaij nej ib pliag.